Bonjour les parents. Tous les soirs, je raconte une histoire pour aider votre enfant à s'endormir. Pas de dessin animé, pas d'écran qui clignote, juste une voix et une histoire. Vous cherchez une histoire qui apaise et qui participe à l'éveil de votre enfant? Celle-ci parle d'un petit nuage qui va découvrir pourquoi chaque goutte d'eau est un trésor. Hé, t'en as pas assez de regarder les autres partir? Kalani leva doucement les yeux. Autour de lui, les grands nuages filaient déjà vers l'horizon. Certains partaient vers les montagnes, d'autres vers l'océan, et d'autres encore vers des pays lointains où les rivières brillaient comme des rubans d'argent. Mais lui, Kalani le petit nuage, restait toujours au même endroit. Il était petit, rond, blanc et doux comme de la laine. Le matin, il devenait rose sous le soleil, le soir, orange comme un fruit mûr. Vu d'en bas, il était magnifique. Et pourtant, il avait un chagrin immense, car il n'avait jamais voyagé. Chaque jour, il regardait les autres nuages traverser le ciel comme de grands bateaux silencieux. Où allez-vous? Vers les montagnes! Vers l'océan! Puis il disparaissait au loin, laissant Kalani seul au-dessus de la même vallée. Alors, certains soirs, il murmurait au vent. Le ciel est vaste comme la mer. Hélas, je reste prisonnier de l'air. Un jour, peut-être, je voyagerai et je visiterai le monde entier. Un matin, une petite hirondelle se posa tout près de lui. Elle s'appelait Ondine. Ses ailes étaient rapides comme des flèches et ses yeux brillaient comme des gouttes d'eau. Pourquoi as-tu l'air si triste? Je voudrais voir le monde, mais je ne sais pas comment partir. Ondine éclata d'un petit rire léger. Moi je voyage tout le temps, je pourrais te montrer le chemin, si le vent t'aide. Au même moment, un vent joueur traversa le ciel. Il siffla entre les nuages. Le monde est grand, qui veut partir porté par le vent? Kalani trembla d'excitation et soudain, ouf, le vent l'emporta doucement dans le ciel. Ah! Ah, c'est normal, la première fois tout le monde avale un oiseau. Quoi? Je plaisante. Mais Kalani, affolé, ouvrit grand la bouche et avala une minuscule mouche qui passait par là. Les voyages ont vraiment mauvais goût. Ondine rit si fort qu'elle fit 3 pirouettes dans les airs. Ils arrivèrent d'abord au-dessus des montagnes. Les sommets brillaient sous la neige. Entre les rochers, de petits ruisseaux naissaient et chantaient. Tu vois, l'eau ne s'arrête jamais de voyager. Petite goutte devient ruisseau, le ruisseau devient rivière, la rivière rejoint la mer et la mer remonte vers le ciel. Comme une immense ronde. Mer, vapeur, nuages, pluie, rivière, mer, et on recommence. Kalani regarda les ruisseaux danser entre les pierres. Il sentait en lui des milliers de petites gouttes prêtes à tomber. Alors, il offrit une pluie douce aux montagnes. Ploc, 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 ploc. Les ruisseaux grandirent aussitôt. Plus loin, ils survolèrent une grande forêt. Les arbres levaient leurs branches vers le ciel comme des mains patientes. Les feuilles murmuraient. Kalani observa les mousses vertes, les fougères, les écureuils cachés dans les troncs et les abeilles fatiguées par la chaleur. Les arbres boivent aussi. Bien sûr, et ils nous aident en retour. Les arbres gardent les sols humides, donnent de l'ombre et fabriquent l'air que les humains et les animaux respirent. Kalani réfléchit très fort, puis il laissa tomber une pluie fine sur la forêt. Les gouttes dansèrent entre les feuilles, les champignons relevèrent leurs chapeaux. Un hérisson sortit de son buisson en reniflant joyeusement. Même les fourmis semblèrent applaudir. Enfin, sauf une. Une fourmi furieuse agitait une brindille. Hey, j'avais tendu mon linge! Ondine éclata de rire. Plus tard, ils arrivèrent au-dessus d'une grande ville. Les toits brillaient sous le soleil.
Mais les jardins étaient secs et les fleurs baissaient tristement la tête. Kalani observa alors quelque chose d'étrange. Des robinets coulaient sans que personne ne les regarde. Une personne lavait son trottoir avec beaucoup trop d'eau. Une fontaine débordait inutilement. Pourquoi l'eau s'en va-t-elle comme ça? Ondine soupira doucement. Ah, parfois, les humains oublient que chaque goutte a fait un très long voyage avant d'arriver jusqu'à eux. Kalani resta silencieux. Puis il fit tomber une pluie légère sur les jardins. Les enfants sortirent aussitôt en riant. Certains placèrent des seaux sous les gouttières pour récupérer l'eau de pluie. D'autres fermèrent les robinets. Une petite fille accrocha même une pancarte dans son immeuble qui disait « Chaque goutte compte ». Kalani sentait son cœur devenir tout léger. Enfin, Kalani arriva au-dessus de l'océan. C'était un immense miroir bleu qui respirait sous le soleil. La chaleur faisait monter l'eau dans le ciel. Elle devenait vapeur, puis nuage. Ondine chuchota. Regarde bien, Kalani. L'eau voyage comme toi. Elle monte, elle tombe et elle recommence. Kalani observa les vagues, les poissons argentés, les bateaux minuscules et les reflets du soleil. Alors il comprit quelque chose d'immense. Il faisait partie lui aussi du grand voyage de l'eau. Un jour, le vent ramena Kalani au-dessus de sa petite vallée. La rivière chantait doucement. Les champs attendaient la pluie. Ondine tournoya autour de lui. Alors, es-tu heureux d'avoir vu le monde? Oui, mais j'ai surtout compris quelque chose. Et il laissa tomber une pluie douce sur la vallée. Les fleurs se redressèrent aussitôt. La rivière murmura. Nuage voyageur, merci pour ton cœur. Chaque goutte que tu donnes fait pousser la vie sur la terre. Kalani regarda la vallée avec tendresse. Voyager était merveilleux, mais il avait découvert quelque chose de plus important encore. Partager l'eau, c'était partager la vie. Et depuis ce jour, partout où le vent l'emporte, Kalani le petit nuage et Ondine l'hirondelle veillent ensemble sur le grand voyage des gouttes d'eau. Car l'eau ne nous appartient pas. Elle voyage sans cesse entre la mer, les nuages, la pluie et les rivières. Et chaque fois qu'on évite de la gaspiller, qu'on plante un arbre ou qu'on protège une rivière, on aide la terre entière à respirer un peu mieux. Cette histoire vous a plu ? Abonnez-vous au Royaume de Totomo pour ne plus jamais manquer un nouveau conte. Et si votre enfant a aimé le voyage de Kalani, mettez un petit pouce bleu. Chaque goutte compte, chaque pouce aussi.